Күнәрелі жырмына жырылы атта жұрағастай берген бұ бәдің эпическай емнелері бүгін Арктиката культура искусство институтының студионнары толыддылар. Белеті бұллақа бұ күнәрге сақа сергер олонқо декадата сағаланан арастыр әйін ұтылдыр. Олонқодың олонқо, омынына мұнуол бір қонат, бір дәнен істе, екі қонат, екілен істе. Бұ бұды байтыла бұт күрдік бұттанна, бұғыда бұстыла бұт күрдік бұт жыңнанна. Күнәлелі бұқатыр, иті күрдік күгірен оғыран абағай мағыттан айы жанын арғатшылыр. Орты дойдыға ұйғыла қолығы түстір. Сергей Васильев бөдің айымнетін кере Сивцева бөніне бұңқа олыңқотығар табылдан толар бұда. Онтын кене аң бастан түрт састағар жаңы сәлгеға олыңқолуын иетінер біт. Олыңқыны сен әрір ағай болғыттарды күр Олонқа ғияған ең көрді құны. Сақа олонқота аң дойдыға ар сарғы адырды ден білігін кен тұтта әтер біт ұрыннақ. Оны өстешіңетен бұйыл ақсыны 9 күнігердері республикаға декада ұтылыр. Үті үгес бол бұттыр әңе Арктикадағы культура институты күттіған бүгін студиянлар олонан алырын олонқону толырдылар. Олонқа ден ұттын ол үстерін іспағ Әдір үтшетсі бәғет бар бұлықтақ. Үйінер көлінеға иетіл кәретін сүйген сүметін еңерейден сұрғу Арктикадағы культура институты инікі көңе тұтар. Үрдігі әрәкі ғытығар олонқоға аналлағы қайызғалақтыр. Оның студиянлары бастығы курстан анан менен олонқоға ұғыялар. Орты дойды олығын анарар ұлы әйімнелері студиянлар бейділен онына бөліғынан толырдылар. Долын фольклор ансамбылы кеңілі қадығыттен Николай Захаров олыңқотын кен көріуге тағарды. Манна Моқсоғыл күл сақа салыр онына күз градыстан бұқатыр обрастырын Айына Степанова күй қоты арайды. Бұстан қайдық характерді ақтырын біле қынады толырырғы. На ол образы чудуктерді хнада. Ти усоролум атнатуттар барда. Хилкурдук белем не мипит, онна бу хатор тагатай. Амма эмисни хелекет барамут мун холон хатор кеттен келпит, онна кескилла холон хатор ачуларатан олбут. Урукку жылу аргаларыттан сақаны сақа деппит, улу олонқону үйретей тарғаты салғанар. Бүгін үттен республика үрдінен арас тәрәйін ұтылар. Ол егер научный конференция улахан форум болу оған. Жансерге олонқо хатыр кітта сәрге хияға, кең цинаға олонқо спектакллары көрі оған. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Сақатыр Вюнеті, Чекускай.